Taktwini jora wngkha bophang waphang balai kalaimani jora. Okra chakra rokno swngwi naimani bophang waphang rokbo bosoro waisa bosompoti aya khai ba hano lagai masugo ba dan marogo ai hini okra rok samani khanago. Nai nai khe hingkhe taktwini jorago joto bophang rokno balai kalainani chengsa kha. Chwng iro nai naidi. Imo mandua bophang tola go balai kwthwi bangkha. Akhai i mas ni siming, i tal ni siming chengoi phainai nokha talsani bisingo chwng hapar hachwk rogo bolong halong rogo berai nai khai joto bophang rokno balai kalaiwi yaphango ha saka go bosompoti o balai rungjago. Akhai o balai rok i busu sakang sakang ongkhai chini busu phaikhai bisi katal hapkhai aro waisa bophangni bosok rok balai kwlwi rok akholo kwlwi kwlwi khai bosok kwlwi akhol khai bobar rok bo barnani chengsago. Hapar hachwk rok mutum lulu gongo toksa tokmuli rok o bobar ni jing lanani balai kwlwi rogo bagwi bothop rok lanani chengo. Obo hai keno chini prokriti ni, chini siri siti ni raida go bo chini prokriti bo imo hai wngwi tongo. Chwng imo torok wngkha agini kok agini lam. Baksa ba chwng sai mano, baksa ba chwng hai sikalni cherok rok hai sai maya, okra rokni bising twi sai mano. To i jora go tongthogo bolong halong rogo. I jorani salai bo balai kalai pai jokhon te balai kwlwi rona chengno bwkhwrwi akholno bobar kiyokno o jora rogo khai aro bo tongthogo bolong halong rok hapar hachwk rogo. To o jora chini buisuk sakang sakang phai tong tong tabuk huk hoksamani jora. Huk hogoi huk sogoi paikhai kwlwi kwlwi khe akholono aiphugo hinkhe chwng hatal rok berai khai. Bakhao dila chago, khapango dila chago, nok berai nai mano, o jorano naisingwi.